Nuh even sight, man. All night a come down and nothing fi morning, all unu deh pon di mind a food, food, food. Yuh nuh come yah just waan nyam and a work like unu tek man fi idiot. A uncle a come wid one a him long belly friend dem. Yes. Shh. Mi nuh waan him hear yuh. Him carry one another foodie wid him. Mother woman a send dem back wid di pot, yuh know, boss. A feel seh a nyammings, yuh know. Cause di bwoy a tell Spice man bout fi nyam all di hog teeth, yuh know. Yuh want di teeth? Teeth. Eat di teeth, man. Eat di teeth. Stop thief pot, yuh know. Wah yuh a seh, Voodoo God? From mi come yah, a whole heap a pot a miss, mi bredda. No cooking pon di site, man. No cooking. No, man, mi nuh waan no cooking pon di site, man. A work yah. No cook, mi nah cook, yuh know, boss. Yuh know, two piece a yam mi nah roast, yuh know. Nuh waan no pot a cook, man. No pot. No, man, unu eat when unu deh a unu yard, man. When unu deh a unu yard, unu eat. If a next week yuh a go home, eat next week. Mi nuh waan no pot a cook, sir. I'm round a Scotch Bonnet a time something bird a fly round here. Black pepper, yuh a screw so, man. Mi go a spring and cow a run mi down, mi nah go back a no spring. So him tell yuh bout mi and Spice man a thief pot? When a tell yuh nuh come round wi, nuh call nothing. A wah happen to yuh dan? Nuh come round wi. Yuh come tell mi friend Spice man bout fi nyam hog teeth. But di teeth a nuh part a di hog, daddy. How yuh mean, a nuh part a di hog? No. A hog nuh brush teeth? A who yuh, man?